það hefur náttúrulega meira verið meira Warriors mínu. Já. Fínt að spila. Hérðu. En það verði ég aldrei góður í vóu, ég er svona kvartað. Druid Mage. Druid Mage. Já. Já. Pálið að mig. Við förum bara á Mage-in. Ég pettast hann að. Þessi Mage fearless maður. Atna kemur helvítis rókinn maður. Júfulli! Mage-in er Iceblocked. Rúðin er silenced. Það er Iceblockinn, já. Þetta grínast í maður. Góð. Já, þeir eru að jarða með þetta, ég er okkinn að jarða með þetta. Ó, næ, safe. Fór að það eftir, sko. Það er hann á výlingum fyrst. Ha, hann jumpaði, hann jumpaði hann og þú grippaði hann upp. Ha, þetta var nett. Það var hlát. Þú væri spilað. Sko, ég þetta...